Antau proximume kvin jaroj mi loĝis en la centro de grava urbo en Usono. Mi ĉiam estis nokta homo, do mi ofte trovis min enuigita post kiam mia kunloĝanto, kiu certe ne estis nokta homo, enlitiĝis. Por pasigi la tempon, mi kutimis fari longajn promenadojn kaj pasigis la tempon pensante. Mi pasigis kvar jarojn tiel, promenante sola nokte, kaj neniam havis kialon por timi. Mi ĉiam ŝercis kun mia kunloĝanto, ke eĉ la drogkomercistoj en la urbo estas ĝentilaj. Sed ĉio ŝanĝiĝis en nur kelkaj minutoj de unu nokto. Estis merkredo. Ie inter la unua kaj dua matene, kaj mi estis promenanta proksime patrolata parko, malproksimete de mia loĝejo. Estis kvieta nokto, eĉ por merkredo, kun tre malmulte da trafiko kaj preskaŭ neniu survoje. La parko, kiel plej ofte, estis tute malplena. Mi turnis en mallonga strateto por reveni al mia loĝejo, kiam mi unuafoje rimarkis lin. Sur la malproksima fino de la vojo, en mia flanko, estis la silueto de viro dancanta. Estis tre stranga danco, simila al valso, sed li finis ĉiun movon per stranga antaŭenpaŝo. Mi supozas ke vi povus diri ke li danci marŝis, direktiĝante rekte al mi. Decidinte ke li verŝajne estas ebria, mi paŝis kiel eble plej malproksime de la trotuaro aŭ la strato, por doni al li grandan spacon por preterpasi min. Iu pli li alproksimiĝis, des pli mi konstatis kiel gracie li moviĝis. Li estis alta kaj malgrasa, kaj portis malnovan kostumon. Li dancadis pli proksimen, ĝis mi povis distingi lian vizaĝon. Liaj okuloj estis larĝe malfermitaj kaj sovaĝaj, kapo iomete klinita malantaŭen, rigardante al la ĉielo. Lia buŝo estis formita en dolore larĝa kartuneca rideto. Kun ĉi tiuj okuloj kaj rideto, mi decidis tute transiri la straton, antaŭ li dancis pli proksimen. Mi deprenis miajn okulojn de li por transiri la malplenan straton. Kiam mi atingis la alian flankon, mi rigardis malantaŭen kaj tiam haltis senmove. Li ĉesis danci kaj estis staranta unupiede sur la strato, perfekte paralela al mi. Li estis fronte al mi, sed ankoraŭ rigardante al la ĉielo, la rideto ankoraŭ larĝa sur liaj lipoj. Mi estis tute kaj plene maltrankviligita de ĉi tio. Mi ekmarŝis denove, sed konservis miajn okulojn sur la viro. Li ne moviĝis. Kiam mi paŝis duondomblokon for de li, mi forturnis min dum momento por atenti la trotuaron antaŭ mi. La strato kaj trotuaro antaŭ mi estis tute malplenaj. Ankoraŭ maltrankviligite, mi rerigardis al kie li estis, por vidi ke li malaperis. Dum la plej mallonga momento, mi sentis min trankviligita, ĝis mi revidis lin. Li estis transirinta la straton, kaj estis nun iomete kaŭriĝinta. Mi ne povis diri certe pro la distanco kaj la ombroj, sed mi sentis ke li fiksrigardas min. Mi ne rigardis for de li dum eĉ ne pli ol 10 sekundoj, do estis klare ke li moviĝis rapidege. Mi estis tiel ŝokita ke mi staris tie dum kelka tempo, rigardante lin. Kaj poste li komencis moviĝi al mi. Li faris troe gigantajn piedpintajn paŝojn, kvazaŭ li estis kartuna fikciulo, kiu ŝteliras al iu. Krom tio ke li moviĝis tre rapide. Mi ŝatus diri ke en ĉi tiu momento mi forkuris aŭ eltiris mian pipro-sprailon, sed mi ne faris. Mi nur staris tie, tute frostigita, dum la ridetanta viro ŝteliris al mi. Kaj poste li haltis denove,
Proximume auton for de mi, ancora cum tiu rideto, ancora rigardante al cielo. Ciam mi fine trovis mian vocion, mi eligis la unuan aferon kiu venis al menso. Cium mi intensis diri estis, cium vi volas, per colera ordona tono. Sed cio eliris estis balbuto. Cio... Sen depende ciu homoi povas flari timon au ne, ili certe povas audi gin. Mi audis gin en mia propra vocio, ca tio nur ecce pli timigis min. Sed li tute ne reagas al tio. Li nur staris tie, ridetante. Kai poste cio shainis eterne, li turnis sin tre mal rapide, kai comencis danci marshi for. Simple tiel. Ne volante turni mian dorson al li de nove, mi nur spectis lin foriri. Gis li estis suffice mal proxime por esti prescau nevidebla. Kai tiam mi constatis ion. Li ne plu estis movigianta for, nec dansanta. Mi rigardis en horroro, dum lia malproxima formo pli kai pli grandigis. Mi li comencis reveni al mi, kai ci foie li estis curanta. Ancau mie curis. Mi curis gis mi estis for de la strateto, kai sur pli bona lumigita strato cum malgranda trafico. Rigardinte malantauen, mi vidis che li estis nenie. La ceteran voion heimen, mi ofte rigardis tras mian ŝultron, ciam atendante vidi lian stulta rideton, sed li estis neniam tie. Mi logis en tiu urbo dum 6 monatoj post tiu nokto, kaj mi neniam plu eliris por promeni. Estis io en lia vizaĝo, kio ĉiam hantis min. Li ne aspektis ebrie, li ne aspektis kiel drogulo. Li aspektis tute kaj plene freneze. Kaj tiu estas tre timiga fero por vidi.